Sarani Parókia Motael despede tinan tuan 2024 ho misa agradesimentu. Tinan-tinan iha loron 31 fulan Dezembru, Igreja Katólika selebra misa agradesimentu ka Te Deum, molok termina tinan tuan. Selebrasaun ne'e sai ona nu'udar tradisaun ida iha ne'ebé sarani katóliku sira aproveita oportunidade ne'e hodi agradese ba Maromak ba grasa hotu ne'ebé hetan ona durante tinan tomak ida nia laran. Iha tinan ida-ne'e sarani tomak Parókia Motael hamutuk ho pároku Parókia Motael, vigáriu parokiál no madre sira hasai agradesimentu ba Maromak liuhusi selebrasaun eukarístika ne'ebé prezide husi selebrante misa, Padre Guilhermino da Silva. Iha omilia, selebrante ne'e hatete, selebrasaun ida ohin sai hanesan momentu ida atu sarani sira hakonu laran ho agradesimentu, nu'udar hahalok ema fiar-na'in molok taka odamatan tinan tuan nian. Ita hotu daudaun iha ne'e ho laran ne'ebé nakonu agradese hodi taka tinan ida-ne'e, tempu ida ita hakat liu ona. Ita konsege taka duni odamatan 2024 nian. Maibé posivel aban ita sei loke odamatan tinan foun nian iha ita-nia vida. Kala ne'e, ita mai iha Na'i Maromak nia futar-oin atu haree no hanoin fali ita-nia viajen durante tinan ida-ne'e, momentu sira ne'ebé nakonu ho ksolok no mós triste, susesu no dezafius. Iha selebrasaun ida-ne'e konvida ita atu reflete pontu importante sira hanesan ema sarani, dalan ba ita atu hakbesik an ba Na'i Maromak no hatene Na'i Maromak hodi moris ho Maromak. Tempu nu'udar grasa husi Maromak no agradese hanesan hahalok ema fiar-na'in ne'ebé iha fiar kle'an. Durante loron 365 ita la'o moris no hala'o moris ne'e. Durante tinan 2024 ita hetan ona esperiénsia wa'in ba wa'in. Ita hetan esperiénsia ksolok, ita hetan esperiénsia triste, esperiénsia moruk, esperiénsia midar, susesu no falla. Iha hirak ne'e hotu nia laran, ita-nia fiar fó hanoin mai ita katak, biar tempu liu no mai, maibé Na'i Maromak sempre prezente no fiél, hodi akompaña ita-nia viajen moris to'o momentu ida-ne'e. Tuir observasaun GMN, sarani sira ne'ebé partisipa misa santa ne'e barak tebetebes, no selebrasaun ne'e hahú iha tuku 6 liu minutu 30 lorokraik, no animadór liturjia nian hananu husi grupu korál Kongrasa. Ekipa kobertura, GMN.